खान। ओ, बाहर आ गया। हेलो, वो क्या है? गाड़ी भूल गई? किधर? मेरी गाड़ी पे। अच्छा, ओके। Hello lawmte, welcome back to today's vlog. Tuni pen hiah Munirka North East side ah pai ding in ah, i khualam pan a meh tung thak om in maw, ngas aisa khawng tung in ah a hing lai hi na maw. Tua ciang pai samsam ni, pai mengmeng kei leng bei pah ding ahih ciang. En vo, hih ka inn mai uh hi teng bawl le lampi, tua ciang mawtaw hong pai nuam lo in gamlapi tak keng a pai kul ahi a, gal pek a mawtaw khawl le lamdang zong om napi, auto dang khawng, mawtaw dang khawng lamdang a hong pai zaizai in ah, hih kei buk limlim pen hi a, lamdang hong tawn nuam vet lo kei uh e maw, amau omna phual hong tangsap kei uh e, nawngkai peuhmah. Hiah i tong beng hi e, tuang ni leh. In ah Delhi bel khua lum peuhmah hi, tu sung guah zaw lo e maw, zani le khatvei ni khua zaw lo ahih ciang a ni sa in ah khua ul luan citakin luang kei. Tulaitak a lumna pen 40 degree Celsius khawng hi e guai. Na bangci na sa uh a? 207 ना? Thank you. Tuna hih pen Munirka Anupam a cihna mun tung ta na maw, hih Munirka Anupam restaurant gei a lut to leng pen ei mi tam citak, ei mi ci mai ni, hih Kalagam ah, hih North East, Mizoram, Manipur, Nagaland cih khawng pen ei mi dan a kimu ta lel e mah, Kalate lak ah maw, ei nuntak dan khawng la kibang, ei na tawn dan khawng la kibang lel ahih ciang a maw, en vo hiah. Hihte khawng Nagaland, Manipur bek bek pan a hong pai to hi. Aisa hih teng hi, ka aisa order na nu. I actually display in the train. They run here and there. I just finished collecting. Okay. Where is it? Here, here, here. Open this one slowly. Okay. They will come out. देखो guys, ये है crepe. Gong, it's from Manipur or Nagaland? Manipur, Manipur, no. From Manipur, right? Give me 1 kg then. How much per kg? Kg is 1000. 1000. So here also, see, this much I collected. They all escape. Here also, see. I'll wait this one, okay? Which one is better? It's all are better, all good. Like small one is more tasty or big one? Big in the sense medium. Okay. So I'll just take small, small, okay? Don't take small, this is enough. This size is tasty, yeah. Okay, okay. 1 kg. If we take too small, so that there will be nothing to eat, no? Okay. 1 kg 200. Tam man peuhmah sak lai, kg 1, 1000 bang ci keng ka. Hiah ka dam lo pen duai ciang a maw, tua hi. Okay. Thank you so much. You're from where? From Chin State, Myanmar. Yeah. A an zang gah sia dek ta ahih ciang a mawkna nong pia kei, tua siam peuhmah hi peuh le, ciah kik ta ni le. Hih mainote duh pianpian in ka lei sawm leh kg 1 300 tak ci ta zen ei, lei dah mai ni. En vo hiah sai hong lian ei. How much? Okay. Madam, auto? नहीं। Yes, ma'am. No, no, no. Gik keikai peuhmah ei, khualum tawh, vlog bawl nopna tawh, van tawi nopna tawh kinok kei peuhmah ing ei, hih teng tung kei ing ei. Tuna hiah Munirka Anupam Restaurant ah mawtaw ngakin tong beng ngak dingin pai ni leh. No, no, no. No, no. Yes. कहाँ जाएगा बेटा? हाँ, बोलो। सबका वीडियो बना रही हैं बेटा। हाँ, सबका वीडियो बना रहे हैं। I forgot my auto. Wait, wait, he is calling. एक मिनट भैया, रुको। मैडम जी, तुम्हारी वो कहाँ है? Hello? Hello, वो कहाँ है? Auto number, auto number. 6023. मैं तो यहीं पे हूँ, मैं यहीं पे हूँ अनुपम में। आप किधर हो? अरे बस स्टैंड में क्या कर रहे हैं आप? अनुपम से तो दूर है ना। अच्छा, हाँ, ओके, ओके। अच्छा, कहाँ पे? गाड़ी भूल गई थी। किधर? मेरी गाड़ी थी। अच्छा, ओके। Thank you. आप कब से इंतजार करा? कितना अच्छा है यार। बहुत अच्छा है, thank you. आपका दिन अच्छा रहे। God bless you. कितना अच्छा है ना, वो कब तक आधा घंटा से इंतजार करा होगा ये देने के लिए। हाँ, चलो, 4308। 4308। हाँ, 4308। देखा guys, he is so good. Video बना रहे। Pai lama tung beng hawl pa e. Haha, ta taktak ei vlog bawl leng pen hi ci teng tung kei na, khat peuhpeuh khong mang hilh hi le maw, a vlog bekbek a ka lungsim om ahih cianga maw, ka video bek a ka lungsim om ahih cianga a dang khong mang hilh tungtung den e. Hih bang man suap peuhmah leng na kah lo ding hi ve. A thak la lei zo pak nawn het kei ve ning in ong zuizui e na, hi na hua pen koi a om ong ci cin tua pen ken zadah piansia lai e, ong neh piansa kai cianga thusim vet lo in a tung pek pana dawng vet lo in ka nung ang zuizui a, hih pen nuam ang zuizui dan ahi ve. Tua hi na ka lagam a zong mi hoih lo om mah banga mi hoih zong om veve ci maw, lungdam hang ei le pai kik nei le tun. Inn tung ta hang ei le guai. कितना है भैया? हाँ, 151 रुपी। Inn tung ta hang ei le ka van lei teng khong lak ning aw. Hia an kam lum cih khong maw. Hia bete cih khong maw. Hihte bel ka late khiang khong pana ka lei e maw. Hia tamatar ci un a ka laten bel meh thuk cih khong peuh hi ei. Hih moh pen maw ka lei sawm lo e maw, ahi hanga sai nei nu nong phum gawp e, 50 man dinga tua ciang ken zong la duh pian ka cia lei ziau mai a, hia singpak cih khong. Tua khit ciang hia an kam lum te cih khong maw, hihte khong bel ei mite sai pana lei e, ka late khong ne ngei lo e cia kimu lo e maw mau kiang. Hihte pen ei pau in thei khang sing zung khat hi na maw. Hia tuai kiteh cih khong maw. Dena singzung i a li a teh e hih pen. Hia voksa keu cih khong. Hia singmeh thuk hi, ken singmeh thuk limsa lua e, tua ciang ken singmeh thuk thum bang lai maw. Hia pen dena thusiam nu ong piak hi, hia sekuan ta. Tua cianga zangga kici maw dena te pen. Hia en vo. I aisa om ei, vom lemlam e mate, ka khua lam vuate bang ka neu lai khong a te bang ka pa mate khong san sitset hi ven, hihte bang hang vom giam guam hiam thei khang. ठीक है ना? चलो गाइस, अभी खाना। ओ, बाहर आ गया। So healthy na. Cidam peuhmah i tai samsam keu e, hia phelkhai a koih thang ei le. Tuna maw kisil khin ina, i zing an ci ding i a, sun an ci ding i a, sun nai 2 bang hi te, zing sang an ne nai lo e maw ko. Tua cianga tun an khong ne ni na e, tuni kong gen ding ka manghilh mah ve, tuni pen ka off day hi na, tuni tawlnga hithiat ding maw. Tuna hia ka an ding hih bang khong peuh hi guai, hia bu maw. Tua cianga hia pen ngasa keu zasan cih khong, hia dailua cih khong maw, hia pen sing tawh kibang e, hih zungte pen lawmte bawl ina cih khong hi. An ne phun nei le, tuna an khong ne khin ina maw. I tun pen ka video khong ong edit ning ina, nasep tuamtuam ding khong zong om ina, hih tengah ka video ong khawl bawl phot ning ina, lungdam ei, video nong etsak man un a, zing ciang kimu kik nei le, bye bye.